Sude akapar kakas karejo ni si Ukit Batu di Dolok Batu Harang na adong di Desa Lumban Inaina, Kecamatan Sipulta, Kabupaten Tapanuli Utara. Di Papungu Satpol PP di hari Senin tanggal 10 opak na salpu. Ala di Suradang adong izin ni si Ukit Batui. Tung penungasian na jolo pangisin hutai mangalului parnguluan manguki batu sian Dolok Batu Harang, alai pulut dorohani Satpol PP Papungu perkakas karejoni parhutai, alai di Suradang adong izini nasida mangukit batu sian doloki. Hinor honi gabi mangamu do pangisin hutai jala diabak do motor ni Satpol PP nama molusian hutai, laho mangido aka perkakas karejona di Papungu ni Satpol PP. Tidak lagi berita kabupaten, tidak lagi berita provinsi, nasionalkan situasi ini. Kami sudah ratusan tahun di sini. Opung kami tinggal di situ. Tinggal di situ opung kami. Memperjuangkan itu Batu Harang. Anaknya pun disembelih. Kehidupan kami amang di hutan amion. Mangukit batu do asaboy hami mangan. Sanga domar sialusan petugas ni Satpol PP dohot pangisin hutai, alai dung di pasaat akan tua-tua ni huta pangidoana, ujung nagabe di paulak Satpol PP mamuse aka perkakas karejo ni parhutai, tardok madisi tokok paku dot akan asing. Satuan Polisi Pamung Praja bersama TNI Polri melaksanakan razia penambang galian C yang ilegal di Kecamatan Panggaran. Sambil kita mengedukasi masyarakat, membina masyarakat agar mereka mengurus izinnya, agar mereka bisa langsung tetap mencari nafkah di galian C-nya. Hati-hati di paingo nasi dado parhutai asa unang besai manguki batu sian Dolok ni Batu Harang, saleleng dang adong izin sian pamareta. Sian Tapanuli Utara, Toba TV, Mabaritahon.